Donk, lekip Pou enn meyer Moris pou prezant zot nou size zordi. Donk, azordi, nou koz esansielman lor demokrasi. Donk, ena de lekip ki travay, enn lekip lor demokrasi an zeneral, ki pou prezant nou enn ti moman lor size. E deziem lekip, konsernan lekonomi, mwa nou kone lekonomi dan dife, ler pou travay. Donk, mo apel imediatman Avinash Ramtohul pou koumans se parti. Avinash. E apre, pou ena Lovnish Koomir e Joël Correct. Donk, Avinash Ramtohul, li Country Manager Oracle. Donk, Oracle, ki enn bann pli gro dan baz de done informatik, cloud, et cetera. E Avinash, li osi fer enn lisans de metriz an drwa, si mo pa tronpe. Donk, yes, Avinash. Fer so premie parti. Mersi. Dakor. Mersi, Dev. Bon apremidi zot tou. Bon, nou enn ti group la, sa, nou ti a sis personn. E nou finn resi mont enn ti eleman, me avan, bon, biensir, dan sa ti letan la, nou ena pa mal bann zafer ki nou diskite. E mwa, mo tous lor de trwa pwin le pli inportan. Nou koz lor demokratizasion de lekonomi, e mwa, mo pran laparti digitalization, e nou focus enn tipe lor bann. Deza, bann problem mazer ki finn diskite, se access to funds, access to the market, e osi bann eleman de fiskal, par exanp, taxation policy du gouvernman. E enn dernie eleman de legal framework ki nou pa finn tous boukou, me se enn eleman ki nou pe garde pou diskite laprosenn fwa, kan nou pou ena nou bann guests from the judiciary. Alor, dabor, nou get laparti policy, parey touzour, bon, nou finn koz enn tipe, nou pran kontribision 40% o PIB, wi, du pei. Me kan nou get lafason dont bann PME pe opere, nou ena enn mankman tre, tre inportan o nivo de lankadreman ki gouvernman pe kapav donn bann PME. Sa li vinn o nivo de gestion deza e osi o nivo de leadership. E an parlan de leadership, ena boukou potansiel, boukou posibilite, boukou nesesite osi pou kapav fer leadership development. E eski azordi nou ena bann pratik, nou ena bann mentoring, nou ena bann coaching ki arive pou bann PME, se bann kestion ki res a poze. E mo panse se dan le rapor final ki pou fer, nou met bann question marks par rapor a sa bann eleman. Me mo konpran osi, nou pa la zis pou met bann pwin d'interogasion, me osi pou propoz bann solision. Wi, alor, kan nou pe ariv sa stad la, biensir, nou pou ena bann solision, bann suggestions ki nou pou fer par rapor a sa. E nou ti pe mansionn enn problem, se ki azordi, nou pena ase akse a linformasion pou nou kapav gagn bann antreprener ki, kan get sa bann informasion la, bann lide ki spawn dan zot latet. Si nou kone ki kantite bann, par exanp, bann elektromenaze pe rant dan lepei, e kan, apre zot end of life, kot zot ale, azordi nou pa konn sa kantite frizider rant dan Moris lane dernier. Kantite masinn a lave rantre, pran sa lexanp la. Alor, si nou konn sa, biensir, sa se enn lexanp. Ena boukou tan lexanp ki nou kapav pran. Me li pou kapav spawn bann lide pou bann antreprenerya, bann antreprener kapav vinn de lavan. E osi pou kapav enhance laprodiktivite. Biensir, nou ena bann institision ki la, ki pe fer travay, ki ena enn serten target ki zot pe touse. Me mo panse ena boukou plis ki bizin fer pou enhance prodiktivite. Dan le kontex de digitalization, nou kapav koz de adoption of IT. Si nou get kantite antrepriz zordi ki tom dan la definision de bann SME, eski zot pe vreman servi informatik, bann solision ERP, cloud, et cetera, kouma bizin? Mo panse sa kapav demann enn survey, sa kapav demann bann diskision. Alor, se touzour bann proze ki kapav devenir. Me, biensir, ena enn minister ki okipe de bann PME. Lakestion ki se minister li ase ba an term de ierarsi di gouvernman, li donn nou enn lide of the priority that the government has assigned to that department or to that ministry, e osi le bidze ki pou al ver sa minister la pou kapav fer bann proze. Alor, sa, li demann enn leadership pli for mem o nivo di minister osi. Alor, kelke proze ki nou pou kapav mansione, se Rushton, si azordi, kot to abite la, to bizin enn kwafer, kwafer, to kone, si bizin enn elektrisien, right? Enn elektrisien ki disponib, ki la within the radial distance of 5 kilometers, kouma nou pou gagn sa? E ki so reviews, eski li fer enn bon travay dan lepase, pa fer enn bon travay? Alor, si nou ena enn platform ki kapav regroup tou sa bann operater la, e mo kone Dave, zot ena enn program, right? Atraver Smart Citizen. Ok? Me mo panse ki se enn lide ki inkrwayab, ki kapav ed boukou dimoun. Right? E ena bann diferan instans ki finn fer bann, par exanp, bann proof of concept par rapor a sa, e se enn zafer ki sertennman marse. E pou kapav osi donn enpe vizibilite a bann travay ki pe fer dan le domenn de technopreneurship. Petet enn challenge, technopreneurship challenge, pou interesan, pou kapav ena bann partisipan ki vinn pitch zot solision. E sa bann solision ki zot ena la, li pou gagn plis vizibilite, bann antreprener la osi pou gagn plis vizibilite. E sa pou osi, kouma nou dir, fer bann lezot lide sirzir dan latet bann dimoun. Alor, eski li kapav pran form enn pitching competition oubien kiksoz dot, se bann pwin ki nou bizin diskite dan lefitir. Alor, se enpe seki mo finn note la, mo panse mo'nn rat enn de bann eleman ki lekip avek seki nou travay pou kapav repran. Dave, se bon, mersi. Mersi de zot atansion. Mersi, Avinash. Donk, zisteman, mo dir de mo lor sa pitch competition. Donk, ba, de tout fason, hein, nou pe lans enn apel la, lekip pou enn meyer Moris, a ninport ki zenes, start-up ki ena panse, ena enn mari lide, enn lide inovan pou vinn de lavan, parski nou pou kominik lor la tre biento, e nou pe prepar sa pou lemwa de novam. Donk, osi enn apel bann kamarad, kapav sponsor kiksoz, met enn koste ansam, kapav fer bann start-up la gagn kiksoz, enn pri, enn seed money pou kapav demare, pou met an plas bann. Donk, mo apel Avnish Omir, ki etidian an drwa, pou fer la deziem parti de lekip Lekonomi Idantifie. Mersi, bon apremidi. Sa se enn domenn, pa enn domenn mo finn konnet taler, me mo konpran boukou kouma Maya ki explik mwa. Sirtou lor, sirtou, Maya finn explike premie zafer, SME, Small and Medium Enterprises. Ki nou anvi fer, lefe ki nou apel li small, medium. Nou koumans par small, nou anvi li vinn medium, me apre, li res parey, li res statik, swa nou anvi bouz ankor pli lao. Eski ena lespas pou li grandi plis ki sa? Lor la ankor, anfin, li vinn enn gran antite, me nou kone ki lespas gran antite la, li fix, nou pa kapav bouze, nou pa kapav rant ladan. Enn gran, gran antite, mem ki nou rant dan sa marse la, inn kraze resaman, nou trouve ankor pe kontigne mem. Me nou ti ena bann lespwar ki li vinn internasional. Me nou pe trouve bann konpagni, par exanp, bann konpagni Leta, ki zot ti vinn internasional, kouma Mauritius Telecom, par exanp, e li pe pran tou, li pe akapar tou lokal, savedir, kouma ti pe explike lor digitalization. Si Mauritius Telecom pe pran tou, savedir ou bizin korek avek lekip ki ena pouvwar, lerla Mauritius Telecom, li pou pran 33% pou tir Mauritius Telecom par limem. E prosin zafer, se ki zot pe fer atraver sa SME la, sirtou kan zot pe donn larzan, e fer lanons. Pe donn larzan, li pa fasil pou gagn larzan la. E bann kriter la, li pa etabli. Bann la mem pa kone ki kriter li ete, li zis bann fer lanons, sak lane pe dir donn enn. Lerla, ki nou trouve ankor ladan, e kan pe donn larzan, se zis enn debt trap. Savedir, lerla, apre enn sik, pou gagn det la peye, nou kone kouma pou fer, pou fer det la peye, nou koste kouma pou fer avek lekip ki pou fer det peye, nou kontigne, nou ale mem, nou fer bann konpagni pou nou fer det peye. Sinon, leres pou res mor, mem pa pou kapav. E kouma Maya fek explike, zot pou demann nou konbien nou kontribie la pou lemwa avek Covid. Fer fayit, vedir, be, kouma pou kapav fer larzan? Me expreseman, larzan pe donn bann dimoun ki fer fayit, zot kapav repran. Zot fini prouve dan lepase, me bann la pe get zis pou sa enn an, swa sa lepok Covid la, tou zafer se Covid la. Mo dir pei inn gagn lindepandans avek Covid. Apre, lerla ki pe kontigne, ki pe komanse. E sinon, li lor responsabilite Leta pou donn bann fasilite la, kouma nou dir, me li pe zis donn fasilite, nou anonse. Fasilite la, li fer zis pou seki kapav gagn akse, swa seki ena kontak, kom touzour. Prosin bout ki mo ti ena pou koze, se lor MIC. MIC, li pe donn zis bann kantite, li rezerve pou bann. Me MIC, se enn rezerv Labank Moris. Rezerv Labank Moris, se SME, si kontribie 40%, li donn 40% sa rezerv la. Otomatikman, SME, 40% MIC, ti bizin vini, nou pe koz demokratizasion lekonomi, funds, li ti bizin vinn pou MIC, ti bizin vinn 40% SME. Lerla mem ki ou ti trouv minis, kan nou ti pe koze, bann minis la pa for. Sa dan ierarsi, li pa pe for, li pou bouskile, li pou tap laport, me dan ierarsi, toultan bann minis SME, tou sa li vinn anba, seki nou ti pe diskite lor. Savedir, si nou donn sa, otomatikman nou kone kouma ete, bann minis itilite piblik, par exanp, tousala, sa bann gran dimoun ki pou gagn sa bann plas la. Nou pa pe dir zot exper, zot kapav exper ladan bann minis la, me zot pa gagn zot voice say, par exanp. Si zot gagn sa, si gagn sa alokasion, nou tou pou trouve kouma SME pe devlope vit, parski ena enn gro larzan, gro kapital. Kot ena kapital, tou bouze. E sinon, mo krwar Maya ki'nn dir sa, Sandina, mo pa pe tro sir, ki nou sitiasion pou lemoman dan SME. Kot nou pe dibout, li donn enn analozi bien, bien zoli me malere. Nou fer nofraz, nou tom dan delo, seki konn naze inn trape, e nou fini koule, koule. Me seki pe resi tini, me nou dan dey siklonn. Kan siklonn la revini, pena nofraz, pena bato osi la. Nou pa pe rekonstrir bato, nou pou koule. Konbien letan nou kapav tini lor enn shipwreck? Nou pena mem nanye, me tini, tini konbien letan? E sinon, ti ena enn ti zafer inportan ki mwa mem mo pa ti kone, Made in Moris. Nou tou ti kontan tann sa, inpe kouma ti ena Moris se plezir, spa, sustainable, ale, se sa. E ena Made in Moris aster. Made in Moris, mo pa ti kone, efektivman, se enn konpagni prive. Me pou anrezistreman, savedir touzour, anfin, mo pe dir prive, me ena pa prive isi, nou dir, nou bizin privatiz bann zafer, me sa, se, nou tou kone bann konglomera ki pou deside registration ek certification. Probableman, nou pou fer sa mem, parski mo pou les Joël pou koz lor prosin informal sector. Mersi. Mersi, Nish. Donk, an rezime, nou koz akse o marse, nou koz akse o finans, bann difikilte ki gagne, mo rapel pou bann kamarad ki pa tro konn CRPME, nou pe koz kat sekter, nou pe koz mikro-antrepriz, dan Moris ki klasifie mwins ki 2 milion roupi, se mikro-antrepriz, ant 2 a 10 milion, se bann peti, bann small, e ant 10 a 50, se bann medium. Donk, e le katriem, se sekter informel ki personn pa konn zot, me anfet zot partou. Se zot ki fer nou amize, se zot ki repar nou bann ti problem, ki li enn plonbie, et cetera. E Joël Corrette pou koz nou inpe lor la, bann difikilte, e petet Joël ti kapav partaz nou osi so lexperyans dan sa sekter. Bonzour zot tou. Ben, mo prezant mwa, Joël, mo enn artis. E kouma nou pe dir sekter informel, nou ti informel, apre nou vinn self-employed, ofet nou pa kone mem ki nou ete, parski nou enn bann dimoun ki pena stati, e nou pena, on va dir, sa bann dimoun pena kart didantite la. Aster, kan nou pe koz lor bann SME, bann ti antreprener, nou mem antan ki artis, nou deza bann stakeholders, enn mo ki mo'nn aprann pandan formasion, ki tou sa tan la, pandan, on va dir, mwa 24 an, ki mo pe gagn mo lavi zis avek lamizik, mo pe gagn enn reminerasion, mem mo pa anplwaye, mo pena enn kontra, mo pena enn saler, mo ti pe gagn mo lavi dignman, pa ti pe bizin assistance scheme, pa ti pe bizin tap laport Minister Kiltir, pa ti pe bizin rod loan, parski mo donn zot enn sif apepre, mo kapav pe gagn dan le minimum 15 000 roupi par mwa, avek mo sware desam, si mo kont zis mo perform dan lotel, mo gagn dan le 30 000 roupi, si mo kont ek festival, ek tou bann evennman ki ena, MBC, et cetera, mo gagn dan le 40 000 roupi, me mo ti bien. Me se zis ke avek seki pe arive, la nou tom dan sekter informel, nou pe gagn 5100 roupi ki rien a vwar avek seki nou abitie gagne. E nou pe bizin tir 150 roupi ladan pou nou pey CSG, ki nouvo pou nou, parski si nou pa pey CSG, laprosenn fwa ki ena enn problem, nou pa pou ena drwa a sa assistance scheme. E li vinn stresan de pli an pli. E bann artis, mintnan, kan nou dir artis, se tou enn lindistri ki travay. Nou fek explik bann la, pena zis enn santer, enn danser, enn mizisien. Me nou ena osi le teknisien de son, nou ena lorganizater, selwi ki fer le senario, meter an senn, e ler nou get tousala, komedien, pint, skilter, li vinn, li pa sa 360 artis ki minis de Finans ti anonse gagn Self Assistance Scheme, me ena parmi li. Enn vre resansman pankor fer parski pena okenn striktir ki le minister ki port le nom Art et Culture, limem li pena okenn plan daksion, li pena striktir, li pa konn lindistri la, li pa konn nou bezwin. Me lezartis inn demontre dernierman, mem parmi, nou'nn al ver bann cluster, kot nou atas nou avek enn kooperativ, malgre ki nou pankor ena nou stati, me nou eseye fer lot kiksoz parski nou osi nou enn bann antreprener, si nou le. E la, il n'y a pas que ça, nou osi, lasolision ki nou pe trouve la, par teknolozi, nou pe kapav vann nou lamizik dan enn lot fason, dan plas nou al pres CD, parski li kout nou ser, nou pena mwayin, nou pa gagn okenn grant osi pou nou al fer li. Donk, nou pe profit sa teknolozi virtiel pou nou, noumem, nou pe esey fer bann konser an lign, nou pe esey vann nou lamizik an lign, dan plizier platform. E la, nou fer enn sindika dezartis ki pa existe dan Moris, premie fwa, kot nou kapav vreman al de lavan pou nou bann drwa. Parski nou pa anvi reperform dan bann lotel kouma nou ti pe fer oparavan, savedir al avek let, san kontra, nek ale perform apre 24 an, epi zot la, ete, nou pe anvi profesionaliz seki nou pe fer, parski li inplik boukou, boukou de personn ki ti pe kapav viv zot lavi. Voilà. Kestion, Joël. Dir mwa enn tipe par rapor o sindika dezartis, ki bann metie ki kapav rant dan sa sindika? Be, li regroup tou seki tous a lar. La, nou ena, aktielman, nou ena bann pint, DJ, santer, mizisien, bann kreater osi, kouma bann oter, konpoziter, bann ki kre lamizik, e teknisien, ingenier de son, komedien, bann akter, animater, li ase vast. Mersi. Donk, dan sa group de travay lor lekonomi, nou osi koz lor lexportasion. Nou trouve ki sekter PME pa sifizaman prezan o nivo lexportasion. Se ant 3 a 6% di total lexportasion ki fer par sekter PME. Donk, wi, ena boukou, boukou travay pou fer. Donk, prosin group, demokrasi. Donk, demokrasi, deza, li mem, li extrememan larz, ena telman de size. Le mwa dernie, nou ti koz lor sertin size, e azordi, Roukaya Kasenally pou prezant ki zot koze zordi. Mersi. Amenn to blok. Mersi. Le mwa dernie, malerezman, mo pa ti kapav rezwenn mwa o group parski mo ti ena deza enn angazman. Mo panse nou finn deza set bord lor sertin bann eleman. Tre souvan, kan nou koz demokrasi, nou fek dir, li enn santie tre vas. E mo finn travay lor demokrasi, anfin, kan nou koz demokrasi, nou ena diferan aspe de demokrasi. E nou finn esey zordi et enn pe pli fokalize lor bann outputs, setadir nou koz enn pe seki nou kapav fer, kouma nou dir, the low hanging fruits. E nou kapav ena kapasite de montre ki ena posibilite pou kre enn diferans o prosin eleksion. Parski mo panse tre souvan lezeleksion, malerezman, tou dimoun fokaliz lor bann eleksion, me eleksion se pa enn parti de ekosistem demokratik, si nou kapav dir sa. Bon, pou et enn pe pli spesifik, enn eleman ki nou vinn koze e finn ena bann temwagnaz ki tre souvan dimoun pa kone ki seki nou apel an angle the secrecy of the ballot. Setadir kan ou al vote, krwar dan le ka de Moris, ki nou mete, personn pa bizin kone. setadir se ant ou ek ou papie, epi finalman li osi tre anonymised, parski personn pa kone. Me ena, tre souvan, ena bann presion ki finn demontre ki pou vot enn parti, pou vot enn kandida, ena seki nou apel political bribery, larzan, free tin, e mo panse dan konstitision ek dan National Assembly Regulations ki definir bann kanpagn elektoral, ena bann kloz bien spesifik lor free tin, bribery, et cetera, et cetera. Alor, nou finn dir ki pou ena linpak, nou bizin koumans sa citizen engagement la, voters education, dir dimoun, e nou kamarad petet li kapav dir, share the story later, kouma tre souvan bann dimoun tre kredil, setadir zot krwar seki zot vot, li pa secret and not sacred, sakre e ki personn pa bizin kone. Alor, nou ti pe panse petet fer enn travay avek bann first time voters. Pa kone ki bann statistik lor bann first time voters pou 2024, se eleksion 2024. E osi enn trans daz, mo krwar 18 a 35 an, ki bann pli bann ki pa neseserman vot kouma zot papa ou granparan ti vote, kouma nou apel sa bann loyal sort of voters. Alor, petet ena enn travay a fer avek sa target group la, bann first time voters, ek 18 a 35 an, pou dir zot ki le vot se sakre, ki li, personn pa trouve ki zot pe vote. Alor, tre souvan, sa kapav fer enn lefe an term de, be, nou finn ena enn diskision, eski dir dimoun pran larzan la e vot dan zot am e konsians, oubien pa pran larzan la, e enpe the morality of politics. Me mo panse sa se premie eleman de secrecy of the ballot, ki nou dir enn low hanging fruit ki kapav ena linpak dan prosenn eleksion. Parski tre souvan, sa osi ena, trouve dan Moris, ena bann swing voters. E dan bann swing voters, e nou trouve osi, mo krwar, dernie eleksion 2019, ti ena apepre 20 a 25%, in fact, de bann dimoun ki pa finn al vote. Undecided, me bann dimoun ki pa finn al vote, sirtou dan enn kiltir morisien ki nou kone 85 a 80% dimoun touletan finn al vote. Nou parmi bann pei an Afrik ki kot voter turnout very high. Alor, petet sa eleman la, as a first starting point, could be pou interesan pou fer enn travay de voters education, citizen education, first time voters, pou kapav sensitize them, donn zot sa konpreansion ki, be, vwala, zot, kan zot al vote, personn pa track zot vot, personn pa kapav dir ki zot vote, et cetera. Deziem eleman, e mo panse ladernie fwa zot ti koz sa, se finansman de kanpagn elektoral, bann eleksion, et cetera. Kouma pou tackle sa issue la, parski li enn headlong issue, li enn top down, li enn tall order. Me nou finn gagn diskision, eski nou bizin met enn kloz lor pey anbaz, kouma dir dimoun aret demann t-shirt, larzan, et cetera. Alor, sa revinn enpe a bann voters education. Me le finansman de parti politik, le finansman des élections, des campagnes, enn zafer ki nou trouve fer parti de sistem de electoral reform. Nou trouv sa dan Sachs Report, nou trouv sa dan plizier rapor, me bizin ena enn closure lor la, parski nou trouve sak eleksion, kanpagn la pe vinn plizanpli difisil, plizanpli ser, ena surancher e larzan pe zete adrwat agos. Alor, finn ena plizier sizesion, kouma lor bann kanpagn bizin montre transparans. Ankor, IVOR inn montre kouma 100% sitwayin inn demontre enn modus operandi ki tou seki zot fer, li transparan. Kone kot the source of the money e kouma nou pou devlop sa kiltir de transparans. Alor, petet dan sa le finansman de kanpagn, bizin 100% transparan, 100% accountable, me mo panse ki nou, diskision ki nou finn ena, set the tone, setadir demontre ki, an le fezan, ki lezot bizin swiv. E petet, ti ena enn diskision, eski nou ena enn pak, ant tou bann parti politik ki signe, ki pou dir ki, ben, vwala, sa se sa ki zot pou follow. E koumsa, li dan set kiltir de transparans. Me li enn gro size sa, kouma tackle sa, financing of campaigns, election, et cetera, et cetera. Enn lot eleman ki nou koze, se dekoupaz elektoral. Parski 2019, mo krwar, Electoral Boundaries Commission report inn depoze dan parlman, e fer 2 an mintnan, ki business as usual. Personn pa koze, personn pa dir nanye. E mwa, mo ti anba linpresion ki nou ti bizin enn full majority, me José dir nou ki it's a simple majority of two thirds. Alor, kouma eski nou vreman, e nou finn demontre ki pa finn ena okenn PQs, ou parliamentary questions, depi 2019, ki demontre enn lintere de bann depite a sirfas sa problematik la. Enn eleman ki nou konsidere, petet demann enn MP pran enn pozision lor la, petet take a resolution ou amenn enn kestion parlimanter e bring it to account, kifer sa rapor la pe arive dan parlman, et cetera. Alor, ena plizier aveni d'angazman. Petet, premierman, demontre ki bann parlimanter ena enn responsabilite vizavi bann sitwayin ki vot zot dan parlman e call them to their responsibility. Sa, parski bizin reamenn sa Boundaries Commission report la back to the discussion table. Enn lot eleman ki nou finn diskite, se methods and strategies. Parski nou trouve ki, e sa atraver plizier parti di mond, the social media strategy. Malerezman, mainstream media, e bliye MBC, zot pa interese dan bann alternative voices, ou bann nouvo lavwa, oubien bann zenn, et cetera. Alor, nou panse ki devlop enn stratezi bien agresif, bien sible, bien organize atraver social media, metod de kominikasion, mesaz, lakalite dangazman, ti pou tre interesan. E sa, li inportan fer li la, parski eleksion zeneral, li deryer laport, 2024 ou 2021, e bizin enn stratezi souteni lor petet kelke zane, 3 an, se pa boukou, e demontre kouma nou kapav vreman kree sa baz dangazman ki konsiltatif, ki engage, me osi ki ena enn inpak, pa zis enn hit and go, me ki ena enn kapasite d'amenn enn sanzman. Enn eleman ki nou finn osi koze, me pa ase, se plough into international networks. Mo ti mansione ki zordi Moris, for the wrong reasons, lor radar internasional. Lalis nwar EU lor black money, lor V-Dem inn koz lor Moris, enn bann ti pei ki pe autocratize, ena Reporters Sans Frontières, ena enn ta, ena omwin sis, set rapor, ena enn Changing Tides de enn governance, Global Governance Report ki sorti ankor kelke mwa de sela, ki demontre ke ladrog, gaming, political party, tousala ansam, e a lot of black money out there. Alor, lide sete osi ki nou fer nou travay lokal, me tap into the global sort of network pou kapav ena sa rebutting aspect. Parski nou finn osi montre, plizier bann kamarad inn dir ki lopsion legal Moris, li pou pran extreman lontan. Nou finn montre ki bann lakour, Supreme Court, et cetera, pran extra letan, 3 an, 4 an, me kan li al Privy Council an 2 an, be, e eleksion fini. Alor, trouv bann pressure points pou devlop vreman sa kapasite pou servi bann international networks, system, ke se swa UN, ke se swa bann organizasion panafrikenn ou internasional pou support civil society Maurice. Alor, se enn pe, grosso modo osi, hein, mo pa fer justice tou bann diskision, me vreman se bann kontour vreman spesifik ki nou finn poze, parski nou dir demokrasi se enn vast chantier, me nou bizin vreman surgically pinpoint pou kapav devlop bann low hanging fruits, pou demontre, ben, vwala, se bann peti viktwar ki kapav vreman sanz sa ekosistem demokratik. Mersi. Mersi, Roukaya. Mo 100% dakor. Donk, mo razout enn ti pwin. Donk, to koz boukou lor bann size lie o eleksion. Donk, nou trouve ki ena bann operasion koltar, bann operasion ki pe deroule dan lavil, pa kone si enn minisipal oubien bann minis pe abote partou zordi dan lavil. Ashna Seenuth, to ti ena de parol pou dir. Mersi, Dave. Fe Roukaya inn fer enn pe lepwin de tou bann diskision, me mwa, mo anvi zis fer enn pwin, sirtou pou bann zenn. Zot vot li sekre e li sakre. Dakor? Pou pa kapav vann ou vot pou kelke milie de roupi. Parski zordi, an 2021, nou pe trouv sa lefe la, nou pei pe al de pli an pli dan enn trou. Mo'nn fer enn lalis, il y a quelques jours, lor mo paz, lor mo profil Facebook, tou bann rezon ki fer Moris dan international news, and it's all for the wrong reason. Mo bizin azout enn pou Mauritius Football Association yer. Alor, mo fer enn apel a tou bann zenn ki pou al vote premie fwa oubien inn deza vote avan. Ena, otour de latab, nou finn diskite a trwa nivo. Enn, antan ke enn politisien, enn fitir kandida. De, mwa, antan ke enn idealis. E trwa, antan ke enn imanis. Li lanatir imenn ki get ape, li fer twa mil roupi, be vot mwa. Kisannla ki dan problem zordi, enn problem finansie, li pa konpran. Alor, pran kas la, pa vote, oubien pran kas la, vote, sa li, bon, anfin, li depann de moralite, me nou dakor ki moralite pa vann piman. Antan ke kandida, José, li pronn latransparans o nivo finansman de parti politik. Donk, ki sa mo depans tel larzan pou aste enn ti bwar, enn ti manze, et cetera. Donk, ena enn accountability, transparency ki montre ki zot pa fer okenn electoral bribe. Me mwa, antan ke idealis, mwa mo dir, pena pou pran kas. Mo vot li pou mwa, li enn zafer ki demokratik, ki dan lakonstitision, nou finn lager pou sa, sirtou antan ke fam, finn ena telman demansipasion, et cetera, pou nou gagn sa drwa de vot la. Me kifer kikenn vinn pey mwa pou mo vote? Si mo kontan twa, mo vot twa. I don't think that it is, li pa ni moral, ni ilegal pou pran kas pou enn vot. Alor, ke se swa enn votan pou pa pran kas, e ke se swa enn fitir kandida ou enn kandida ki pe al pou eleksion, me a linteryer de noumem, si ou vo lapenn, you don't need to pay to get elected. If you are worth it, ou pou et, dimoun la pou kontan ou, li pou vot. Ou pa bizin pran kas pou et eli. Alor, sa se mo apel a tou bann fitir votan, ou bann zenn de mo laz, nou ariv at enn crossroads. Moris dan enn, nou pa dan petrin, nou fini, nou pe koule, nou pe ale, me se a nou lezenn de fer an sort ki nou kapav tir nou pei dan sa trou la, sinon, apre ena nanye pou reste. Mersi. Mersi, Rachna. Donk, nou pe ariv a lafin. Mersi, bann kamarad, pou sakrifie zot samdi apremidi pou sa seans de travay la. Pou azout zis de parol lor, dan lor toulede latab. Kouma Avinash ti pe dir, Avinash osi, pena sifizaman done pou kapav fer done, mo pe koz data, pa pe donn kas. Donk, pou kapav analize, pou kapav vinn ek sertenn solision. Donk, de so kote osi, mo tann osi ena enn mank de, hein, de transparans par rapor a linformasion. Bon, li petet inportan ou interesan. Voilà, le minis des PME, le minis des Finances, Statistics Mauritius. Donk, fer gagn bann done enn pe plis azour. Donk, mo kone ki o nivo Statistics Mauritius, ena bann done demografik par rapor a laz osi, 18, 35, et cetera. Donk, par rezion, mo pa kone tou detay, me ti pou inportan ki gagn enn pe plis de detay, e petet mwa personelman, mo'nn deza fer lademann o nivo de SME Mauritius par rapor o sekter PME, pou gagn, ben, enn lalis par sekter o nivo bann diferan kategori PME, par exanp medium, par exanp small. Nou kone ki informel li enn pe pli konplike, ok? Pou bann mikro, se enn de dimoun. Parski le group isi, pre pou travay, pou donn enn koudme bann diferan sekter. Ok? Donk, ben osi, hein, se sa platform la pou enn meyer Moris e pou ninport ki sitwayin. Donk, si zot interese partisipe, ben, kontakte mwa ou ninport ki kamarad ki prezan, zot trouve la. Pou bann prosenn seans, nou pe kontigne ziska desanm, nou espere ki nou kapav soumet enn rapor, ok, de seki nou diskite. Donk, mo rapel li, ena sink group de travay. Enn group, to fote, to tate, to fini andan. Ok, koripsion. Sa se premie group de travay. Deziem group de travay, demokrasi. Donk, trwaziem, lekonomi dan dife, ler pou travay. Enn katriem group ki konsern nou bien-être, nou lanvironnman, se tou seki ena atre a ledikasion, lasante, lenerzi, lekolozi, et cetera. Lakiltir e ot. Donk, e sinkiem group, open government. Ki manier prosin gouvernman bizin fonksione dan enn model transparan, kot si to fote, to tase, kot li bizin transparan. Donk, e ki manier li inportan osi ki demin, dan enn prosin gouvernman, zot amenn enn vre lalwa, enn right to know, freedom of information, kouma apel li, pa kouma nou premie minis ti dir ena dezan, li ti dir sa avan, wi, me apre li rann li kont li konplike, li pa konn fer. Ou li pena si ou lintansion pou le fer, ok? Donk, me kouma mo dir, se enn platform pou tou dimoun. Nou donn nou randevou pou le prosin workshop, le merkredi 15 septanm. Donk, si bann kamarad ki pe swiv nou anvi partisipe, avek plezir, pran kontak avek nou. Ok? E enn dernie pwin par rapor a sa size ki mo ti fek dir o nivo enn startup competition pou le mwa de novanm. Nou pa pou fixe nanye, se enn konpetision. Donk, zenes, si to ena enn bon lide, to panse to lide merite ki to gagn enn koudme pou avanse avek to proze davan, ben, pran kontak. Sa se enn. Deziem, ben, sertin investiser, sponsor, kapav partisipe. Eski to ena kelke soz? Enn ti kestion. Wi. Petet, premierman, eski rapor, pran konbien rapor, bann konsiltasion, bann propozision, sizesion, et cetera. Lerla sa rapor la, li pou al kote? Epi deziemman, petet, li pou an angle, franse, kreol, oubien... Ah, to pe konplike. Non, pa konplike, ah, wi. Donk, mo pa kone bann kamarad, zot mem ki pe fer bann rapor, hein. Donk, dan bann diferan group, se zot not ki pou vinn sa rapor la. Wi, premie kestion, se, nou espere ki pou ena enn rapor an desanm. Donk, bon, se pa zis bann reunion la, hein. Ena bann group ki osi travay an virtiel, lor Zoom e ot, ok? Ena sertin group ki fini fer de reunion virtiel, enn de reunion fizik osi. Donk, disi desanm, ba, pou ena ant 10 a 12 sesion de travay par group, ok, ki pou permet fer sa rapor la. Parski la, eski pou an angle, franse, mandarin, je sais pas, ou kreol. Donk, ba, ti pou bon gagn enpe volonter, ok, enn ekrir an angle, lot ekrir an franse, lot fer parti an kreol. Par group. Donk, Roukaya, mo les twa laparti an angle. Ok, to nou kone, to gagne. Donk, mersi bann kamarad. À bientôt, next time. Bravo zot tou.